kábíyèsí. tó yẹ yín kábíyèsí tó bàbá lè ti ṣe gbogbo àwọn nǹkan yẹn. kábíyèsí bàbá akéwì nìyí mo mórí kíkí ẹjẹ kí n fi kábíyèsí. kábíyèsí ẹ jẹ́ kẹ́rẹ́kùnrin yìí kì í iṣẹ́ tó yàn láàyò ni yóò sì kì í bóyá gbogbo inú tó ń bí yín kábíyèsí o ni ó lè lọlẹ̀ mọ́ ẹ má bínú kábíyèsí o. ọ̀tún kí ló dé tó ń ṣàgbà bí èwe lábúrú gbogbo nǹkan tó ń ṣẹlẹ̀ nílùú òrọ́ba nínú ọjà ó ní kí ajóbíewé àbí ajóbí àlùbọ́sà kó máa kì mí sórí kí ló kù. kábíyèsí arákùnrin yìí mo ti mọ ọjọ́ ti pẹ́ díẹ̀ òun àtàwọn ajóbíewé lọ́jọ́ ṣe ìgbà ọjọ́ kó kì í ẹ rí nǹkan tí mò ń sọ. ọdún ṣètò. kábíyèsí o. ọba tó tó bí àárọ̀ ọba rẹ̀ bí oṣù mo súnmọ́ bá níwọ̀n ẹgbẹ̀je mo jìnnà sọ́ba níwọ̀n ẹgbẹ̀fà àrọ́bà tí lọ́ọ́ bá pa. kábíyèsí ìwọ ni yẹ̀rù ọ̀kí ọlọ́fà mọ́jọ ọlọ́lọ́mí ọmọ abísùjó kan ìjàkan lóru ètòfà ìjàkan tí wọ́n jà lọ́ba nílẹ̀ ọ̀làlọ́mí ó ló ṣojú tani ó ṣojú koro nínú oko ó ṣojú èbè lọ́la ìbáṣojú olóko bàlà àwọn ọmọ pínre láàre wúre ìtọ́ ọ̀gbọ́dọ̀ jùkọ̀ nílé ọlọ́ba àmọ́jọ nílé bàbá tó bí ọlọ́mọ kábíyèsí ìwọ ọmọ ládé o ọmọ ládé aláàfin ọdúnláyé kábíyèsí o ọba tó tó bí àárọ̀ o ìwọ lọba àbíjú ọba tí fi kúlíkúlí tolé ọ̀pọ̀ ọba tí fi pọ̀ òun kan oṣù láìméjì gbogbo alájà mẹ́jọ so àìsàn arábùrọ̀ ọrùn sùn kò tètè mọ̀ pé wọ́n fẹ̀yàwó ó fò kó wọ́n mú ẹ̀rọ tó kábíyèsí. ìfàsímì mọ̀ gbà mí. kábíyèsí ẹ̀gbọ́n kan tárákùnrin náà sọ yìí àṣé gbogbo àwọn ewúrẹ́ tó lóyún àṣẹ́yìn lè fún un níyún kábíyèsí. ọtún kó o gbá lẹ́nu ẹ̀ ẹ̀yìn ẹ̀ṣọ́. Jesus. Why are you running? Enjoy your weekend.